Ini dia rangkaian relay ya guys, klakson di R15 V2 ya. Jadi kalau buat motor lain juga bisa ya. Ini relay 80 ampere. Ini yang 30 ini adalah untuk jalur kelistrikan kontak ya, 12 volt ataupun kaki ya. Kemudian yang ini plus ya, plus ke klakson. Kemudian kanan kiri ini bebas, yaitu tombol ya, tombol klakson. Jalur klakson masuk sini ya. Kemudian ini plus ya, ini plus larinya ke sini. Kemudian min tempelkan ke bodi ya, kita nyalakan.